Monsieur ce vol est non-fumeur. Pour des raisons de sécurité, il est strictement interdit de fumer dans les toilettes. Nous vous informons que fumer dans les toilettes ou porter atteinte au fonctionnement des détecteurs de fumée est passible de poursuite. D'autre part, l'utilisation de la cigarette électronique n'est pas autorisée à bord de nos avions. Vous pourrez vous déplacer de l'extinction de la consigne attachée aux ceintures. Cependant, pour votre sécurité, nous vous recommandons de maintenir votre ceinture attachée lorsque vous êtes assis et vous invitons à la laisser visible pour ne pas être dérangé pendant votre repos par les vérifications de l'équipage en cas de turbulence. Ladies and gentlemen, this is a non-smoking flight. For safety reasons, it is absolutely forbidden to smoke in the toilets. We remind you that anyone smoking the toilets or tampering with smoke detectors is liable to prosecution. The use of electronic cigarettes is not permitted on all our flights. You may get up and walk around once the seatbelt sign has been turned off. However, for your safety, we advise you to keep your seatbelt fastened while sitting. Please leave it visible so the crew will continue to disturb you when checking the seatbelts in case of turbulence. Thank you. Une magnifique vue de San Francisco sur la droite de l'appareil. A very beautiful scene of San Francisco on the right side of the aircraft.